bisi thokjago mon nanai. Bochok bobat, hwnkhe tei bosok bobat. Eko. Khulugwi naikhe se sai manai do. Good morning, phung kaham, lamsogo norok jotono tei ani kwtal video o. Tabuk hwnkhe ang phungni mairok chabai, ako rirok suna hinwi tongmani, to hwnkhe rirok suyakho tabuk. Hwnkhe ani bwsano swkang muthunai, hwnkhe tabuk twi kutungrok kisa buk sai rwgwna. Twi kutung, twi kutung muthungwi ina aga khlainai, tamo, tamo hin, twi tungkhe bono twi tuk rwnai. Hwnkhe tabuk ang twi muthungnani nai tongo contact. Hwnkhe hor hwnkhe to tongo, hwnkhe tabuk twi nagana hwnkhe tabuk hwnkhe paplung khe eko amo bai, amo bai baksa ta. Amo bai baksa. Salo salo bai rwgwna. Ani bwsano, ani bwsano twi tuku rwpai khe ang rirok sunai, hwnkhe rirok sumani pore khe ang twi tukunai. Tabuk khe eko ang twi kutung bok sai rwkha, eko thapao. Hwnkhe tabuk twi tung khe ani bwslano twi tuku rwnai ta. Iko tabuk twi kutung tungnai. Miya ta iko baby ni bini papa bai. Norok video nukha na ma walai sokha pura haino sok nwnglai hinwi. Bo ang bono daily sok nwngo, sok nwngo hinwi. Ang ta bono daily yang yang thangkhe ang ta ang sok nwngo kiri, ang sok nwngo, sok nwngnai rokno aswk chajakya do. Ang kwbwi kwbwi no sanai. Ani nok rok bo leta pata wng tongkha, background rok ignore khlai di, samung paiya wng tongkha. Ani bwsai no ang daily mani dogan rogo thangkhe, yang yang thangkhe, ang sok nwngo hinwi uansugo, hinkhe nogo phaikhe ang ta, nwng sok nungwi phaikha na, daily nwng sok nungwi phaikha na hinwi, eko bukhuk rok motom suinai ta hinkhe, miya hinkhe, bo o bini dol rogo baksa khuri sadahon romwi kharjak bo, hinkhe ba nogo phaikhe ang khe bo sok, bo kisa phano ang sok hinkhe bo hai mano, hinkhe motom suinai mase sok bahai, sok bahai khe mano hinkhe bimol rok bo chajak hinkhe ba, amoni bai kisa bahai rok mano ta bimol rok bo, ang bimol chajak phano chajak ya ang chwla rokno. Ang bimol chakhe phano chajak ya chwla rokno, hinkhe mang motom suinai mase bo sao, nwng jak hinwi sao hinkhe ba kisa misa ma walai laikha ta. Ang sok nwng khe chajak ya hinkhe ba, hinkhe tabuk hinkhe twi kutung boksai kabujak, eko ani bisna rok pura leta pata wngwi tongkha. Tabuk bono twi tuku rw phaikhe se ang ri rok sunai, je ri sujaknai tongmani ta swtwi rok kuphurmani tong bwla. Hinkhe swtwi rok supai khe ri rok thepnai, ri rok thepmani pore twi tukunai ta. Hinkhe ani bwsai bai bo ma walai sokha miya pura. Hinkhe walai walai twi twi ma ma mwnwi sokha hinkhe. Eko tabuk hinkhe ani bwsai khe bo khe tabuk rubber phalna hinwi thangjak ta. Baksa baksa, baksa baksa hinkhe to uansugwi tongkha na do ang ani bwsai bai walai laikha kwbangma hinwi chwng walai laiya chwng de lamtwi hai. Hinkhe tabuk hinkhe ano bare se de, hinkhe tabuk hinkhe ang ani bwsano twi tuku rwna naio. Ang bono takre se twi tuku rw do. Twi tukujaknai rok bo paijakya bini. Hinkhe tabuk twi tuku rwnai. Hinkhe papalungno twi tuku rwi nangna, hinkhe twi tuku rwmani norokno phunugwi manglak kha. Eko samung kwbangma tongo, aboni bagwi twi tuku rwi nangna, twi tuku rwi paikhe norok bai malai sinai. Tabuk khe ang ani baby no papalungno muthukha, twi tuku rwi muthukha, hinkhe tabuk hinkhe ang ri rok sunai. Eko oro hinkhe ri toi somoi rwjak do, oro hinkhe kisa tamo sanai saliya, omo sujaknai. Kaham khe sujaknai ta o jaga o baby. Saliya ang toilet khai rwkha, hinkhe tabuk omono sunai ta. Hinkhe ri rok supai khe ang twi tukunai, twi tuku pai khe ri rok thepsinai, twi tuku yakhoni bisna rok thepdi, ani bisna rok bo thepjakya wng tongkha. Direct twi tuku phai, twi tuku pai khe thepsinai, baby bo tong thwi tong bwla, aboni bagwi bwchanai se ang khe ri rok thep khe pudum padam pudum padam khatok haino bupra bo, aboni bagwi bo bwchanai se. Hwnkhe ang ri rok supai khe twi tuku pai khe bisna rok thepnai ta, nok rok phanai ta, khe ri rok suina gana, ri rok sumani bo norokno phunugwi maya. Tabuk khe papalungni ri rok sui akoi lamai rwpai kha ang, hwnkhe tabuk khe ang twi tuku sinai, pura sipra para wngwi tongkha. Miyani dress, miyani dress wngwi tongkha, hwnkhe baksa baksa borok hwnkhe to ano hwno do. Tamo nini bai ri rok kwrwi da, o ri no chumui mang vlog khlai, o ri no, ri mang, o ri tei ri kwrwi de rok hinwi swngya ta Facebook rogo, Facebook rogo upload khlai khe, khe YouTube rogo baksa swngo. Hinkhe ang hinkhe to nogo se vlog khlai hinkhe ba o ri chumjaknai ta twi tuku khe se senjaknai. Hinkhe tabuk twi tukui nagana. Sabo sabo. Nogo ba tei tamo ri chumui tongnai he da, nogo se vlog khlai hinkhe ba o ri no o ri wngnai ta. Sarigo vlog miya thangnai vlog bo ri chumjak, hinkhe tini ni o vlog bo ri chumjak wngkha ta. Hinkhe tabuk twi tuku khe se oino ri wngsinai. Tabuk khe ang twi tukui akoi paikha do, hinkhe ani baby khe tak phano bwchai kho, hinkhe ko tabuk ice cream chana nai tongo ang. Ani bwsai pai tubui phaimani, bo khe tabuk tei se khela naina hinwi thangpikha. Kumoro ho. Tabuk khe ani kaisa Flipkart ni parcel phaidok, hinkhe tabuk omono nana thangwi tongo ang. Omo ani phone ni se, phone ni eko camera ni lens order khaimani ta. Tabuk khe ani bwsai bo eko nogo phaikha ta, khela naikha hinmani hinkhe ani lens order khaimani tabuk khologwi nailainai. Phaidi bai ang nogo chwrai thujak si kok sakhe hanse bwsano naiya hinkhe ba phatar orono kholok sinai. Chwng tabuk thepa lainai, kaham khe ma husinai, hui thepanai khe camera o. Bai jani wngkha saimanya. Kholok phaide. Ba ani bondok tini borchok bubar twi phai phudu. Ang sida borchok bubar chana muchungmani, borchok bubar aswk khe chana muchungmani. Eko omono, omono se chanai do, eko omono se chanai. Omono hinkhe khibi rinai ta. Mono se, mono chanai. Mono, mono chanai ta, mono khibi rinai. O belai khe khibi rinai. Mo hai kosor wngkha tang to. Mo, mo boro sok sla mo ba rani si thang kosom wngwi. Kosom bo chao. Kwran kosom khe se chao. Sisi khe nyang ni chongo. Iko mo khe chujago ang. Tangno. Wngo. Iko naidi. Iko naidi. Kwbangma twi phaikha bo bwra do, ang chana muchungo, chana muchungo hinwi. Pura ang bo bai kaijagwi phaimani waisa phano mohai majaya kho ta age, hinkhe nogo chakha. Aska borchok bubar chana muchungmani hinkhe tini hinkhe bo ang twi phaidi hinwi. Pura twi rwphaikha hinkhe mono hinkhe pura ang bai khe cha. Mono nokno ang bai khe borchok bubarno bai khe cha recipe next vlog rogo twi phainai ta ang. Pura aswk khe thogo je, aswk khe thogo, norok bo chawi try khainai manai. Ang bahai khe songwi cha amo norokno o vlog o phunukya. Oino vlog wngsinai ta, hinkhe tabuk chwng tei bisi kok saliya. Lens order khaimani omo kholok laigina. Nwng kholok sidi. Berai manmani anchwla. Pura ni gan balai ma berai kha. Yang no asogwi tong nai tong ti ta saldi bo kiring kiring ro ice cream thanda khe chawi hai da. Kwrwi rok da wngya kho. Saimaya da. O parcel rok phainai bo sida kolomjakmani. Thik ang namani bo mohaino. Mohai? Mo hwnkhe tamo sla? Hujaknai. O mo bai ma huo. Eko guys. Ek number clean. Tabuk chwng thepa lainai, he de ba? Diamond gwnang. Hingke chwng tabuk thepa lainai do, lens thepa mani hingke to norokno phunugwi manglak. Tei kaisa phone phunukma hai phano ang phunukliya ta, thepai nya gana. Hingke thepai paikha, hingke norokno hingke to phunuk maliya. Hingke packet rok khibi gana, packet rok khibi paikha ang. Eko borchok bubar no khagwi phwrannai ta. Ang takhon diphuni mai se khodok 2ta bajina naikha, mai khiya mai kisa bang chana muchungya sal. Amo hai sak gorom rogo pura kisa phano aram nangya. Mai rok bo chana muchungya hai thanda jaga o se thangwi toina muchungo siring siring hai twi gana rogo thangwi se mamui songwi chana muchungmani. Iko muya se okhai tongkha. Muya okhoi tongkha. O rokongsa. Muya okhoi tongkha. Tabuk ang borchok bubar khagwi tabuk sal tongthani kisa phwran grana. Baby bo bwsai okhoni. Eko borchok bubar bukur khagwi bisingni danai ta. Sabo sabo borchok bubar cha comment khlai sari do. Hingke chini Tripura rok simi bo chaya. Debbarma rok bo chanai tongo. Hingke tei Chakma Mog rok bo kwbangma chao. Onyo jati rok bo chao ta. Chwng bo borchok bubar no hwno hingke chwng khe mane kok difference ta. Borchok bubar hingke tei bosok bubar. Borchok bubar no chwng kaimo. Hingke tabuk mono khaknai ang. Ani bwsai khe twi tukuna nai bo. Ang kisa video sak manai ja. Stand rwi kalang di hingke. I oro rwi kalang di. Khagwi tongo do. Eko ang da chini nogo do. Mo simi ang khe mo simi chanai. Eko baksa hingke o bukur no bo chao tai ko. O mono hingke chaya do. Eko tola ni mono bo chao. Eko. O tola ni eko mono, mono bo chao. Ang khe mono naliya, ang khe mono naliya do. Tangwi himale ang mono thokjakya aswk. Aboni bagwi eko mono se thokjago mono nanai. Mono bo se nai tonsinai bui phaikhe charwnani je chanai rokno ang nogo je phainai mono charai rohornai ang. Abo bo nasinai ang. Kwran khe tisai tonnai ta. Eko kwchwng bo daito khaijak do, mo kwchang kwchwng ni hinkhe puila mono phunuk phaitiro ano, mono da chanai hinwi phunuk phaitiro do kisa khe, o kisa no. I omono toi phaidi hinkhe, tarpore hinkhe bag thaisa toi phaikhe tabuk. Hinkhe ang eko tei bisi kok saliya, eko borchok bubar rok khagwi nagana, hinkhe norok bo lokjaknai se, norok bo naina selenai, ang borchok bubar khakpaimani hinkhe to ang bo norokno aswk phunugwi manglak, video belai loknai, aboni bagwi borchok bubar rok khagwi nagana. Borchok bubar khagwi tongmang tongmang se do, ani tei kaisa eko charger ni cover order khaimani phai sopaikha bo ano phaina phaidi hinwi sa hwnkhe ang tini sopaina hinwi se saimanya do charger na mane cover ta charger rwjaknai hinkhe aswk khe naithok jai order khaimani ta hinkhe tabuk khe tini khe phai sopaikha ang tini sopai glak hinwi uansugwi tongmani se tini hinkhe ek loge sopaikha ani camera ni phone ni lens bo phai sopaikha hinkhe charger bo phai sopaikha omo hinkhe to rang rwna nangya online payment khlaijak ta agini simi order khai phuru. Eko khulugwi naikhe se saimanai do. Ang black colour ni order khaimani. Bahai jani wngno saimanya. Ang bo do black colour ni hinkhe naithokjago. Ani bwsai bo black colour ni hinkhe naithokjago hinkhe chwng khoroknwi no milikha hinkhe bo omono order khlaisinai hinwi khlainamani. Ten ten. Tam babuni logi kani tong sila nwng. Ha? Ma. Ha? Tam babuni logi kani tong sila. Babuni logi kani tongkha pura hai. Khulugwi naigena. Rojani. Ha? Tabuk mono khulugwi se thepa mas ma thepa rwnai ang. Borchok bubar olo khaksinai. Eko charger mo hinkhe ani waisa bwsai paitogwi rwmani ta phone cover bai eko rabjaknai hinkhe tabuk khe mono sokwi khibisinai. Hinkhe ta khe kwtal paikha. Bai wngkha, abo jor jaga se wngmani. Rangma khimnani sonigo. Bui khwnamano. Bui khwnamano. Mutam hemo. Samante. Eko, mo haino sobaikha black colour rwmani. Unboxing siliya, haikhe sok sini. Dan dana, dana, dana. Ei, chikon sa. Eko. So cute. Norok hwnkhe na naithokjak saimaya. Ang khe to naithokgwi se order khlaina. Mon dam ko sa sala. Mon dam da. Pogwi thangkha. Rang rwna nangya bwla. Magna. Eko Flipkart ni coin bai paina. O coin bai. Chador kotor se naithok nang tongmani nukha. Mo da thubui je yang khunju da. Mo hwnkhe yang bai yang rwjaknai khe, mo hwnkhe charger bukhuk bo rwjaknai. Mo hwnkhe bokhorok bo rwjaknai. Mo hwnkhe buduk bo rwjaknai. Nai. Hwnkhe tabuk rabliya mono ang bo. Kok borchok buparok khagwi paigena. Mo la aste khe phano rabwi mano. Ang khe sida tabuk se rabna hwnwi tikhlai twi phikha. Tei mono khulokna nangnai bwlang. Aboni bai ang olo rabsiwano. Wngkha. Ang borchok buparok khagwi hinkhe ko phwranwi rwkha, hinkhe tabuk khe mai chai tongo diphurni. Mui hinkhe ko phungni mui, a mui hinkhe mo hinkhe toktwi baja khai, baja serwi namani. Tei kunu phano kwrwi. Chana muchungya phano ma chao. Kwchang mai tongo. Oh, sengkha. Bo pura je thumani. Tau se bwsa, bwsa bwtwi thuglak, direct horo thusinai bo. Borok kotor se bo, borok okra hai. Waisa waisa hingke thus thuya bo. Tini fan rwi rwi se thuo bo. Fan rwi rwi se thuo na. Iko. O buduk o kosom rwma bai o kwkhwrang colour na naithok. Miliya na. Kosom bai kosom hingke se mili sinai. Hingke tabuk mono rugwi tongo ta. Hingke tabuk mono thepai rw sinai. Thepai, thepagadi, thepai pai phunuk sinai borokno. Tabuk khe ani charger ni cover, charger buduk rabjaknai rabwi paikha do, hingke tabuk nokno final look phunuknai. Iko. Bahai wngkha. Ang o oroni hinkhe, yang hinkhe chikon wngwi thangkha, oro hinkhe eko kolokma bwla bara wngmani no double khe rabwi rwkha ta. Hinkhe kwchamno hinkhe eko ani bwsaini oro rabwi rwkha. Mo hai hinkhe kwbangma se bazar o. Ehe, mo hinkhe bahai khe thwi tong.